Learn about Pashavaha. Pashavaha in Sanskrit means animals. So let us learn in three ways. One, let us ask the question. Second, let us learn the words. Third, let us look into a sentence. Okay? All right. The question is Etat kim? Etat kim? What is this? Etat kim? Etat pipilika. Etat kim? Etat ballukah. Pipilika ballukah. Let's look at the sentence. Pipilika sharkaram khadati. Pipilika sharkaram khadati. The ant eats sugar. Etat kim? Etat kim? Etat madhukarah. Madhukarah. Etat kim? Etat khagah. Etat khagah. Madhukarah amrtam pibati. Madhukarah amrtam pibati. The bee drinks nectar. Etat kim? Etat kim? Etat varahah. Varahah. Etat kim? Etat kim? Etat ushrah. Ushrah. Varahah panke kridati. Varahah panke kridati. The ball plays in the mud. Etat kim? Etat kim? Etat bidalah. Etat kim? Etat kim? Etat denuh. Bidalah. Denuh. Bidalah मूषिकं खादति. बिडालः मूषिकं खादति. The cat eats a mouse. एतत् किम्? एतत् किम्? एतत् नक्रः. नक्रः. An alligator. एतत् किम्? एतत् कुक्कुरः. कुक्कुरः. Dog. सः कुक्कुरः बशति. सः कुक्कुरः बशति. That dog barks. एतत् किम्? एतत् खरः. एतत् किम्? एतत् खरः. एतत् किम्? एतत् गजः. गजः. करः वस्त्राणि वहति. करः वस्त्राणि वहति. The donkey carries clothes. एतत् किम्? एतत् श्येनः. एतत् किम्? एतत् श्येनः. एतत् किम्? एतत् मत्स्यः. मत्स्यः. श्येनः मत्स्यः. मत्स्यः जले वसति. मत्स्यः जले वसति. The fish lives in the water. एतत् किम्? एतत् किम्? एतत् शृगालः.
शृगालः एतत् किम् एतत् मण्डूकः मण्डूकः शृगालः वने वसति शृगालः वने वसति The fox lives in the forest. एतत् किम् एतत् अश्वः अश्वः एतत् किम् एतत् सिंहः सिंहः सः सिंहः गर्जति That lion roars. सः सिंहः गर्जति एतत् किम् एतत् वानरः एतत् किम् एतत् वानरः एतत् किम् एतत् मूषिकः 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 छिद्रे वसति मूषिकः छिद्रे वसति The mouse lives in a hole. एतत् किम् एतत् किम् एतत् उलूकः उलूकः एतत् किम् एतत् शुकः शुकः शुकस्य वर्णः हरितः शुकस्य वर्णः हरितः The parrot is green or the parrot's color is green. मयूरः peacock मयूरः एतत् किम् एतत् मयूरः एतत् किम् एतत् शशकः एतत् किम् एतत् शशकः मयूरः शशकः मयूरः नृत्यति मयूरः नृत्यति The peacock dances. एतत् किम् एतत् किम् एतत् मेषः एतत् किम् एतत् मेषः एतत् किम् एतत् सर्पः एतत् किम् एतत् सर्पः सर्पः चलति The snake moves. सर्पः चलति एतत् किम् एतत् किम् एतत् हंसः एतत् किम् एतत् हंसः एतत् किम् एतत् व्याघ्रः व्याघ्रः हंसः व्याघ्रः हंसः सरोवरे तरति हंसः सरोवरे तरति The swan swims on the lake. हंसः सरोवरे तरति एतत् किम् एतत् कूर्मः एतत् किम् एतत् कूर्मः एतत् किम् एतत् वृकः एतत् किम् एतत् वृकः wolf tortoise or turtle कूर्मः वृकः कूर्मः तरति चलति च कूर्मः तरति चलति थ कूर्मः तरति चलति च The tortoise swings and walks. Alright friends, so just learn those words. We'll do a kind of recap in the next video where we will do an exercise. I'll see you in the next video. Thank you. ಧನ್ಯವಾದ